I wasn't born last night. I know these hoes ain't right, but you was blowing up her phone last night. What's up, mga kawaray? Mag-ano kami ni Nining, mag-flip the bottle challenge. Yaon kami hin, ano, enjoyment kag toyo. Tapos may asito sa ikabaso. Sige. Ayun. Sige. Sige, ikaw na. Ang kadami. Oo, sige. Oy, kaon. Sige, kaon la. Kaon la, kay nakaon ka. Kaon la. Sige, kaon la, kaon la. Mama, matarot na ulit. Sige. Yo. Yo. Atay ka. Kani. Gini, wala. Wala na. Sige. Yo. Oh my God. Okay. Ay, basic. Oh my God. Yun. Wala eh. Wala eh. May ako na. Ikaw. Tama. Ano? Ano, may tubig? Yun, oh. Oh. Okay.